Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih baengh orn nyei, yie aengx duqv da'nqaang daaih gorngv taux deix waac bun buangh taux mbuo muoz-doic yietc zungv nyei naaiv, bun mbuo domh nzoih juangc jienv muangx. Ih hnoi yie aengx gorngv naaiv joux waac naaiv se dongh da'nyeic joux borqv jienv da'yietv joux wuov daaih. Se da'nyeic joux yie gorngv nyei se dongh naaiv gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Naaiv mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh fai maiv hiuv duqv ninh nor, mbuo yaac maiv oix muangx ninh gorngv nyei waac fai maiv oix sienx ninh zoux nyei sic. Naaiv hnangv naaic mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv-louc, ninh se dongh haaix dauh fai ninh se dongh haaix nyungc mienh. Tin Deic Douh Sou 1 zaang 1 yiemc taux 30 yiemc, 31 yiemc dongh zingh jaang gorngv, dongh gorngv jiex daaih gorngv taux gorngv ndau wuov nyei zeix lungh zeix ndau nyei jauv wuov. Tin-Hungh se dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv. Maiv maaih haaix nyungc maiv zeiz Tin-Hungh zeix daaih. Nyungc-nyungc ga'naaiv yiem gu'nguaaic tin-dorngh fai yiem naaiv ga'ndiev baamh gen se Tin-Hungh zeix fai Tin-Hungh zoux cuotv daaih. Maiv maaih haaix nyungc maiv zeiz Tin-Hungh nyei. Dongh yie mbuo duqv gorngv jiex daaih, fai yie duqv gorngv jiex daaih nyei, da'yietv kang gorngv taux gorngv, zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh nor wuov. Yie mbuo buatc fai yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Ziouv. Yiem da'yietv hnoi mingh taux da'luoqc hnoi nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix ziangx nzengc. Taux da'cietv hnoi, hnoi Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx. Naaiv se Tin-Hungh nyei cong-mengh fai Tin-Hungh nyei buoz-dauh ninh longc ndau wuov nyei juqv hnoi zoux gong, zoux ziangx nyungc-nyungc, taux da'cietv hnoi ninh dingh gong hitv kuonx. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh se dongh haaix dauh, se ninh se maaih naaiv nyungc cong-mengh, ninh zoux cuotv naaiv nyungc mbuoqc horngh nyei sic nyungc. Hnangv naaic ndau wuov nyei Yo^han Sou 14 zaang 24 yiemc, Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Singx Lingh se mangc maiv buatc nyei yietc dauh fai yietc laanh mienh. Ninh mangc duqv mbuo buatc, mv baac mbuo mangc maiv buatc ninh. Mbuo caux ninh gorngv waac, ninh haiz mbuo gorngv yaac mangc jienv mbuo gorngv nyei. Ih jaax hnoi mbuo maiv haiz ninh gorngv nyei waac aqv. Mv baac oix zuqc doqc Ging-Sou cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh gorngv nyei waac weic njaaux mbuo. Liuz aqv, 1 Yo^han Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor, se mangc mbuo ganh, weic zuqc mbuo se Tin-Hungh mangc jienv ninh ganh nyei fangx zeiv zeix mbuo cuotv daaih zuangv jienv Tin-Hungh ganh. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou 1 zaang 27 yiemc wuov joux waac gorngv taux hnangv naaiv bun mbuo hiuv. Liuz aeqv, Matv^taai Sou 3 zaang 16 caux naaiv 17 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh se zoux Ziouv Yesu nyei Die. Yesu jiex leiz yiem wuom cuotv daaih wuov zanc, lungh ziouc nqoi, Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv norqc nqo nor njiec daaih nzopc jienv ninh. Maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Liuz yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang 15 yiemc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh oix ei ninh ganh nyei ziangh hoc bun Ziouv Yesu Giduc aengx daaih. Tin-Hungh puix duqv maanc mienh ceng. Ninh nduqc dauh hnangv gauh hlo jiex, se zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Kungx Tin-Hungh ganh yietc liuz ziangh jienv. Ninh yiem jienv nyei njang, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv fatv. Yiem Singx Nzung Sou da'7 zaang 11 yiemc caux naaiv Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang da'6 yiemc gorngv nyei waac hnangv nor, Tin-Hungh se zoux baengh fim nyei siemv zuiz jien. Tin-Hungh yaac hnoi-hnoi dingc orqv mienh nyei zuiz. Hnangv naaic, se gorngv mbuo zoux dorngc haaix nyungc ziouc maaih zuiz aqv. Tin-Hungh maiv mangc piex haaix dauh, yaac maiv bouc haaix dauh. Dorngc Tin-Hungh ziouc dingc zuiz aqv. Yiem Singx Nzung Sou 46 zaang da'1 yiemc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Liuz Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 13 yiemc hnangv nor gorngv, Meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, mv baac Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei Ziouv. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'5 taux da'7 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Naaiv se yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei Dorn gorngv jiex nyei waac, ziouc zunh bun meih mbuo. Ninh gorngv, Tin-Hungh se dongh njang. Ninh maiv maaih hmuangx yietc deix. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv maaih yietc deix zien leiz zoux. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo yietc zungv nyei zuiz. Naaiv se gorngv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh nyei eix leiz yietc zungv yiem naaiv. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv muangx.